Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, nagingin pikeling 77 Indonesia Merdeka, para yowana mangdane sayan teleb malajah. Namiang gegiras kepahlawanan tur kaluihan demografis kajantenang ring galah pungkuran, Indonesia pacang prasida dados negara ageng kaping lima ring jagate. Ring warsa 2022 ne mangkin, Indonesia mikelingin wanti warsa kaping 77 RI. Nepek ring galah kamardikannyane mangkin, daat masuksma majeng krama Indonesia. Bangsa Indonesia naenin kajajah tur nglintangin panyiksan saking bangsa Belanda kirang langkung salami 350 warsa, miwah olih Jepang langkungan tigang warsa. Rakyat majanten nulak kajajah, sane ngawinang maperang tur kadadosang pejuang kemerdekaan. Risampun perjuangan antuk ngetohang urip inucap, pamuputnyane Indonesia merdeka ring tanggal 17 Agustus duk warsa 1905. Punika mawinan krama Indonesia mangdane setata ngraksa pasikian Negara Kesatuan Republik Indonesia pinaka cihna nasionalisme. Ketua LVRI Bali, I Gusti Bagus Saputra, sane sampun mayusa 93 warsa, eling ritatkala masan perjuangan jani, dane maosang sawitranipun katangkep olih penjajah tur kasiksa kantos pejah. Apa yang kita harapkan generasi muda, antara lain ini tentu banyak kita harapkan supaya mereka itu melaksanakan tugasnya masing-masing dengan baik. Kalau dia pelajar, belajarlah dengan baik. Betul. Kalau dia karyawan, bekerjalah dengan baik. Seperti kata Sang Rama kepada Wibisana itu. Ya. Karmani evadhikarasta ma phalesu kadacana, ma karmaphala durbur-prasango estasya karmani. Kan itu waktu pelantikan Wibisana menjadi Raja Lengka. Laksanakanlah kewajibanmu. Ya. Tetapi engkau tidak berhak atas hasilnya. Ya. Tanpa menghitung-hitung hasil perbuatanmu itu. Pokoknya kerja yang baik, kerja yang baik. Pinaka panglantur bangsa sane namiang jiwa patriotisme tur nilai-nilai nasionalis saha kaluihan demografis, ring galah pungkuran bangsa Indonesia kajantenang pacang prasida ngadeg dados negara ageng kaping lima utawi kanem ring jagate. Artaya Bali TV.